Apple Vision Pro ฮัลโหลอาจารย์ครับติดตรงไหนมีสองอันอ่ะมันมี2ห้องผมกลัวภาพเดี๋ยวนะกลับมาย้อนไม่ทันมันจะปิดตัวรถจะให้คุณมาพรีเซนต์มี2กล้องเดี๋ยวเอามึงพรีเซนต์ก่อนคนไหนพูดก็เอาไป2อันสวัสดีครับโคตรเสียวที่2อันเลย2 อันเลยเริ่มเลยครับห้องนู้นอ่ะห้องคนระหว่างห้องนู้นคนเดียวพูด20 กว่านาทีไอ้เหี้ยเฟิร์สไม่ได้พูดแค่คนเดียวคุณอย่านานไอ้เหี้ยเฟิร์สพูดคนเดียว20 นาทีไอ้เฟิร์สพูดคนเดียว20 นาทีพี่พูดพิเศษของอันนี้เนี่ยตัวพิเศษเคมีอยู่ประมาณ3 นาทีเนี่ยเสร็จจะมาเดินมายืมไปGood afternoon, everyone. I'm truly delighted to stand before you today to introduce a project proposal that focuses on a topic of significant economic and social importance: the effects of legalizing casinos in Thailand. And these are our group members. จะเขาพิเศษห้องนู้นอยู่อาจารย์เดี๋ยวอีก2 นาทีเดี๋ยวมันเดินมาเดี๋ยวเขาตามมา In recent years, discussions surrounding the legalization of casinos have gained momentum, prompting us to explore the potential impact of the decision might have on Thailand's economy, tourism industry, and our society. Loop ไม่โหลดอ่ะไม่มือนะครับจานเน็ตหลุดเขาเมื่อสบายเอนโดพัทมีก่อนIS ไม่จบนะครับเดี๋ยวต่อด้วยคุณเหลือ2 วันไม่ใช่สามารถผู้ใดมีความประสงค์ให้ที่เป็นเสื้อมีความประสงค์แป๊บนึงมึงกันนะเสื้อทะลุเลยเหรอต่อเลยครับ According to the Data Bridge Market Research, according to the Data Market Research, the global casino market will continue to grow significantly, a larger percentage by each year. This encourages us to analyze the Thailand market growth with the addition of casinos being added. This project seeks to provide a comprehensive analysis, shedding light into new opportunities, challenges, and considerations that comes with this notion. So throughout this presentation, we will look into various aspects of this proposal, examining how legalized casinos could reshape Thailand's economic landscape and attract international investors. On the other hand,
We will also address the potential drawbacks, including concerns related to social implications and responsible gambling practice. So, as we embark on this exploration, it is important to emphasize that our aim is not entirely to endorse or oppose the legalization of casinos. Instead, we seek to research with a well-informed understanding of the project, allowing us to engage in an informed dialogue that consider both potential benefit and disadvantage and challenges. To guide us through this presentation, we have structured our discussion into several key factors, and we'll begin by examining the current state of casino industry and its role in enhancing tourism and boosting economies. And from there, we'll transition to a closer look at Thailand's unique cultural and economic landscape, discussing how the introduction of casinos might align with or challenge the existing norms. Then we'll focus on the case studies of countries that have legalized casinos, analyzing their experience to glean insights into potential outcomes for Thailand. Additionally, we will explore potential regulatory frameworks and measures that can be implemented to mitigate any negative impacts and ensure responsible gambling practice. And so, next one is our strategy. First, we'll examine the state of global casino industry, and then we'll explore and gather information and value the trustworthiness. Then we'll compare the data, and then research on government papers to verify our data. And last thing, we'll conclude our study. So, moving on to our objectives of the project. First, we need to understand the sentiment held by people in Thailand about legalizing casinos. We recognize that any decision to alter the social cultural fabric of the nation must be rooted in the perspective of citizens and people living in Thailand. And our second objective is takes us in the field of economics, and we will investigate the potential impact that legalized casino will have on Thailand. Yo. So the first research is about this is the study to find the association between problems gambling and suicidal ideas or attempts. It was examined using a case control design with a sample from general Swedish population. Another aim was to compare foreign gamblers with and without suicidal ideas or attempts. And the second research, the study investigated the impact of casinos on economic growth in the US. It analyzed country-level data from 2003 to 2012 in the 48 contiguous states, assessing how casino influence per capita income growth and job creation. Different research methods, including Plano's data analysis and instrumental variables, are employed to address potential biases. And onto the third research. This study examined how government attitude and policies towards gambling evolved in Siam from 1880s to 1945. The argument is that gambling was considered evil, leading to poverty, crimes, and economic setbacks. Subsequent governments aimed to restrict legal gambling due to these issues. The study focuses on transformation of a previously socially accepted activity in a criminal one. Despite acknowledging gambling as a part of human nature and ongoing regardless of legality, financial reasons prevent a complete ban by Siamese state. So
here are the procedure of the project. So our first step is to dive into the realm of past research and gain a comprehensive understanding of Thai constitutional law. This knowledge forms the bedrock of our research. Moving forward, we patiently collect key information about Thai gambling. This includes historical feedback on gambling activities and previous attempts at legalizing casino within the country. And to truly grasp the state of the nation, we devise a strategy to gather public opinion on our approach involves conducting surveys that aim to capture a diverse range of perspectives on the topic of casino legalization. And the next one is designing effective survey is crucial. We carefully crafted questions that would help us understand the thought and attitude of people toward legalizing casino in Thailand. And with our survey prepared and ready, we will launch our data collecting phase. We leverage a variety of sources, including research material, online resource, and personal insight to ensure a well-rounded data set. And when the response pour in, we will carefully collect and analyze the data from our survey. This step is crucial in giving us practice perspective into the public mindset. And the next one, after a analysis, we will summarize the result of our survey. This allows us to identify trends, common viewpoints, and potential areas of contention regarding casino legalization. And with our survey finding and drawing from our research foundation, we will look into predicting potential outcome of legalizing casino in Thailand. This step will help us envision the various possibilities that could arise. Good there. Okay, next moving to the results and discussion part. Just to be certain, our group almost completed the questionnaire part. We are in the process of distributing our survey to a group of people. Our main aim is to spread the survey to different residency and age as much as possible. To be clear, we want answers that come from distinct age ranges and their residents. We created a Google form providing questions that related to the topic, in which is about legalizing casinos in Thailand, which consists of two main parts. Part one will be asking about personal information, and the second part will be the opinion questions part, which is composed of 7 questions in total, including one opinion-based writing questions. We gathered these information from example study participants. So the age range, it can be clearly seen that the age range of the survey that has been completed is less than 20, and the large group of gender is male. Next, the residency that we collect mostly came from the central of Thailand, and the education is in secondary level, which is us. This is the comparison examples of different answers. The picture hasn't loaded yet, but in the southern region, we gathered information and conclude that they don't want to legalize casino in Thailand. But in the northern region, they want to legalize the casino in Thailand. The risk and mitigation of the project. The risk that I found is the lack of participations in the questionnaire part, and also low distribution rate, which likelihood is about 80% of this risk. And the mitigation of how to solve this problem is to promote into wide range of social media platforms. So in conclusion, the effects of legalizing casinos in Thailand can have both positive and negative impacts on the country's economy, tourism industry, and society as a whole. Proponents argue that it could stimulate economic growth by attracting foreign investment, creating job opportunities, and also generating significant tax revenue for the government. It could also boost the tourism sector, attracting a new segment of high-spending visitor interested in casino entertainment also.
The decision to legalize casinos in Thailand should be carefully evaluated, taking into account of unique social, cultural, and economic characteristics of the country. Extensive research, public consultation, and collaboration with international experts can help policymakers to make informed decisions to maximize the potential benefits of legalizing the casino and minimizing potential harm associating with the legalization of casino in Thailand. Thank you for listening. These are the references we got. อาจารย์ผมให้พวกคนแรกไม่สองอันแต่บ้านไม่สองอันจริงคนเดียวนะไม่พูดด้วยกันนี่มันปอกสาวห้องวห้าไม่ห้องวห้าข่าวหน้าเลยเดี๋ยวมึงเริ่มก่อนในกลุ่มบราวอ่ะจะบราวแบงค์อ่ะไม่ใช่แต่คุณได้ขบวนนั่นโน้ตนั่นแหละตัวไฟต้องสีฟ้านะไม่แดงๆอ่ะกดนิ้วเหรอสีแดง โอเคครับได้ เริ่มเลยครับ โอเคอันนี้มันเปิดอยู่นะ เปิดนะ ฮัลโหล สีฟ้าตลอดนะ ฮัลโหล ห้องนู้นมีไปปิดเลย เดี๋ยวมึงสไลด์ไหน ถ้างั้นต้าเอาอินโฟกับบอสเซคีฟไปเนาะ โอเค เดี๋ยวมึงจะเอาไหนจะเอาลิสต์อันแชร์ทายแล้วกัน โอเคงั้นเดี๋ยวกูพูดตรงกลางก็คือมิสตอลจี โอเคฮัลโหลทำไมเสียงไม่ขึ้นทำไมเสียงไม่ดังมันเอาไปที่ อ๋อโอเค Okay, so welcome to our IS presentation. The topic is the efficiency of Thai massage and acupuncture. It's estimated by number 3, number 006, 6043, and 6047, and 6055. So the introduction. Our activity to determine the effectiveness of the traditional treatment. We choose this project due to its prevalence in more traditional players societies such as Thailand. It also can inform you may turn
to alternative treatment on if it works or not. So like from the conventional to more alternative. And this research paper will focus on Thai massage and acupuncture. So the objective, traditional medicine has long been promoted as an alternative healthcare, and so we want to find out if it is effective or not. So our definition of effectiveness is possible physiological effect and possible psychological effect. อ่ะ so ได้บ้านมานี่นี่นี่ เช็คสีหน่อยสีอันนี้ okay so moving on to methodology this project is a systematic review which means we will screen out the paper from the internet about this topic of acupuncture and massage and then categorize them and then screen out the things that we don't want or we think are not qualified for these data and we have some quality control criteria that need to be passed and first is the article age. The article needs to be at a certain age, not too old, to be included into this systematic review. And second is the journal quartile, which has to be in the first and second quartile. And this is how this is our process. We have collected 40 paper, and then we categorize it into two parts, the acupuncture part and the Thai massage part. We use the assess for eligibility, which is the criteria that we have talked about before, and then we screen it out by abstract, which I apologize, there are some wrong empirical number. We screen the abstract out to see which one is actually on point of what we are looking for. In the end, we have 7 research that is used in discussion, which is 3 in acupuncture and 4 in the Thai massage part. Okay, so for the resulting discussion, we went through and read each paper individually. There's a few more that wasn't in this table, but overall we looked at each paper and categorized out like what they use for like type of paper, year published, author, journal location, objective, duration of therapy, patient sources used, and the variables and the results. And most of them were had a positive result than negative. So, and in the end we had 6 of the papers had a positive result recommending the use of Thai massage and acupuncture in any kind of treatment. However, they didn't really say much about what if you're supposed to use it alongside like current medical treatments, because I assume that they already assume that you use your medical treatments, but alongside of this alternative medicine. So like the results basically support the use of acupuncture and Thai massage, and in the end, they did recommend a few further studies because there is a lack of newer research, and there isn't also a lot of randomized controlled trials, and the sample size is quite low. There weren't too many research papers on this subject specifically, and anything that we dug up and screened out was not necessarily about the usage of it for medical treatment always. And
Yeah. These are some of the things that we looked at. And that's it. หรือว่าคนเวลา ยังเลยไม่ได้ครับ One more presentation please เร็วๆเปิดไฟล์คุณแล้วก็เสียบไมค์ครับไม่ได้ว่าไฟล์อยู่ไหนไฟล์อยู่ไหนไฟล์ไหนมีการว่าเปิดไฟล์คุณแล้วก็เสียบไมค์ครับครับผมแล้วเสียบไมค์คือไงครับเอาทีละคนเนี่ยง้างอย่างเงี้ยเขาเรียกชื่อได้ไหมชื่อก็ได้แล้วแต่คุณสองอันเขาได้เอาไปเปิดใครเปิดใครเปิดวะเปิดวะ คุณถือไมค์แล้วคุณอยากอย่างนี้นะคุณอยากมือขยับนะ ได้ครับ ไม่งั้นเสียหายเลย ได้ครับได้ นี่คือเอาขังไว้ตรงคอเสื้อ แต่ว่ามันไม่พอครับมันมี4 คนเดียว คนแบบเป็นคนพูดแล้วชอบใช้มือแล้วคุณเป็นมือแล้วคุณถือไมค์แล้วคุณก็หายไปอย่างเงี้ยเสียงหายครับเอาให้ดีก็คือเอาไม่มีของไม่ต้องอ่านตลอดเวลาเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้อะทำไมเน็ตห้องมือเป็นอย่างนี้วะ เช็คเลย เช็คเน็ตใหม่ดิมันไม่มีเน็ตปะยูโร มีใครอีเมลใครเข้าอีเมลว่ากันว่า กูเข้ากับ Google เข้าอีเมลใครเข้าอีเมลว่า โยโรเฮียเฮ้ย เต็มหายแล้วเหนื่อยวะแล้วคือมีนะมันชื่อว่าอะไรวะ กูตั้งชื่อว่าซิมโพเซียมลองเซิร์ชว่าซิมโพเซียม เพราะฉะนั้นเราพิมพ์กันเองหรือว่าโอเคเขียน เราเขียนกันเองเดี๋ยวปั่นเข้าของมึงไปก่อนนะเข้าของมึงไปก่อนเราแค่แชร์ให้มันก็ได้แล้วเราแชร์เข้าแบบ Discord ไม่ได้หรอ Discord ไม่ได้เข้า Discord แล้ว เนี่ย มันมีเขาอีกแล้ว รีบเลยรีบอยู่ไหมรีบอยู่เลยแม่มันก็ไม่มีเวลาเลยเก๋กูไม่แข่งเขาไม่ให้ดิฉันซ้อนเข้าเลยไอ้ที่ได้เหรอไอ้ที่แล้วไม่นี่มันต้องโอเคเดี๋ยวมันนั่นแหละซ่าเสียพูดมั่วๆไปเลยพูดให้มันมีคะแนน จะพูดยาวแล้ว กูพูดสั้นนิดเดียวกูขี้เกียจละ เดี๋ยวมึงแค่พูดแบบสิ่งที่มีกูตัดจบได้เหมือนว่าไม่ขัดไอ้เฮียมันเขาไม่อันนี้ป่าวะ มันเป็นเหี้ยอะไรวะ อ้อยอ่านไม่ได้เฮ้ยมึงยาวขนาดนี้ป่าวะ ใช่เหรอก็ขนาดนี้แหละกูย่อมาแล้วกูใช้ ChatGPT ย่อมา กูพูดตรงไหนก่อน ไม่รู้จ้าครับผมว่ามันน่าจะพังแล้วอะ เอาทำไมนานจังอ่ะของที่เราบอกว่า โหลดไม่ได้ ขึ้นอาจารย์ลองเปลี่ยนเนี่ยผมไม่มีเนี่ยมึงลองใช้เนี่ยของมึงก็ให้ผมต้องใช้เนี่ยอะไรอ่ะของมึงยาวขนาดนี้ ปกติกูใช้เน็ตกู กูก็อยากลง สกิปไปดีดับเยส ในขั้นต่อไปพวกมึงเตรียมซ้อมรับโจทย์ที่มีไปจะนะ เจมมี ถึงมึงจะได้โดนปุ๊บแต่มึงไม่ได้เย็นๆหรอก จริงแต่สำหรับกูเยสยังไม่ได้ดอกมันดอกเลย มันตรงๆมันอยู่อ่ะ วันนี้ต้องจบนะโอ้เหลือฟิสิกส์วันศุกร์อย่างเดียวนี่ผมไม่มั่นใจว่าจะจบวันฟิสิกส์ทำอะไรเอาฟิสิกส์ก็ทำลายแหละทดลองถ้าเป็นก็ได้ไม่ได้เอาคุณถามเพื่อนดิลอง
องอ่ะเลือกคุม5 คนอ่ะผมว่า7ดีกว่าอย่างเงี้ยทำเช้าอย่างเงี้ย7แล้วผม7 คนเลย ไม่ได้แล้ว ตอนแรกมันเป็นตอนแรกมันไม่ได้ที่เดียว มันเข้ากับเข้าไม่ได้เรายอมแพ้ไหมเรารอไปตอนบ่ายไม่ใช่ที่บุ๋ไม่ได้ขายว่าอะไรอ่ะ ตอนที่มันได้ยังไงมันกัดยังไงไอ้เหี้ยนะครับมันน่าจะเป็นไปได้ยากแล้วมันโหลดไม่ขึ้นนะครับผมรอไปพรีเซนต์ห้องนู้นก็ได้ครับ ไม่ได้ไม่ต้องรีเซ็ตเลยเดี๋ยวมันไม่ทันนะครับเอาเพื่อนให้เขายืมเต็มนะครับเขาโหลดไฟล์ไม่ได้เสียเวลาตรงไม่ได้วันหลังคุณร้องเรียนเลยนะให้โรงเรียนต่อ Wi-Fi เข้าต่อเครื่องเนี้ยจอเนี้ยเข้า Wi-Fi โรงเรียนต่อแรงอย่างเงี้ยเอาให้มันแรงๆไม่งั้นมันเหมือนประเทศที่เจริญเลย ไม่ได้ปีโรงเรียนเขาไม่ค่อยจะเดิน เขาไม่มาอยู่เลย ใครเริ่มกูเริ่มก็ดูรายแรกใครกดยังไงใครเริ่มก่อนเริ่มมีตัวเล่นโอเค Hello everyone เจอ2ใหม่พร้อมกันโอเคครับฝั่งไหนวะฝั่งนั้นแหละไม่รู้I don't fucking know Okay Hello everyone Today we are going to present about disaster relief architecture and this is our member มีชานนท์เกตกึนวง number 22 from 604 ธนกรเศรษฐบุตรnumber 6 from 605 and me Sirapop Pratipawar Metha number 8 from 605 And my name is Kanek Tajuan Patanakun, number 18 from 605. As we want to start with Mario Pei quote that he said, "Good architecture lets nature in." Okay. So disaster like earthquakes, floods, and hurricanes can disrupt societies worldwide. Our vision is that we want to have a adaptable architecture prioritizing human safety. Like in earthquake-prone areas like Indonesia, our designs focus on flexibility, absorbing seismic shocks. Our strategies are tailored to each disaster scenario, integrating advanced engineering and empathetic designs. In a world of uncertainty, adaptability is key. Together, we're building a safer, resilient future. Let's dive into our project. Okay, let's start with our objectives. Our objective number 1 is innovative protective designs. Introduce groundbreaking concepts that shields against disaster like earthquakes and tsunamis. And the next objective is to comprehensive construction designs, explore effective strategies to prevent interior and exterior destruction. And the third one is that competent design solutions, uncover effective designs to minimize damage inside and outside structures. And the last objective is that integration of protective elements, fortify structures to withstand earthquakes, tsunamis, and more.
So the method we use